D'Susi an d'Leni sinn dem Alchemilla säi Passion Fruit Moart zu Lasauvage besiche gaangen. Wat hatt do ausstellt a firwat et sech an enger Kierch ofspillt, gesitt där elo. Mäin Numm ass Marina an ech si Besëtzerin vun Alchemilla. Ech organiséieren den Passion Fruit Moart elo scho säit 3 Joer. Wéi laang dauert et iwwerhaapt sou e Moart z'organiséieren? Den Datum steet meeschtens schonn e Joer am Viraus an dann e puer Méint virdrunner fänken ech dann un d'Applications opzemaachen, fir dass Leit sech kënne melle fir matzemaachen. An dann déi Deeg virdrunner gëtt et e bësse stresseg an dann genau deen Dag virdrunner fänken ech dann un opzeriiten an da ginn all d'Leit zesummegeraf déi gratis kënnen hëllefen. Firwat leet Dir esou eng Wichtegkeet op Small Businesses? Ech fannen et mega wichteg, virun allem hei zu Lëtzebuerg, dass hei déi kleng Kënschtler a kleng Marken ënnerstëtzt ginn, well se oft ganz, also net d'finanziell Méiglechkeet hunn, sech e richtege Buttek ze leeschten. Dowéinster fannen ech esou Mäert Extrem wichteg fir dat ze ënnerstëtzen a fir dass net iwwerall ëmmer dat selwecht läit a mol e bësse méi extra Saachen iergendwou ginn. Firwat hutt Dir Iech fir eng Kierch entscheet als Moartplaz? Mär war et mega wichteg eng extra Plaz ze hunn. Ech hunn deen éischte Moart an engem alen Haus organiséiert an ech wollt e bësse bäibehalen, dass et esou e Feeling gëtt An d'Kierch huet sech do dank der Déifferdenger Gemeng ugebueden. An ech fannen fir Hierscht en Hierschtmoart en extrem cozy an esou gemittlechen, eng gemittlech Plaz.